con una serie di inversiones en mi presente sitio, di questo momento. Tamen mi volus doni la duan vorton al Elizabeth Fatzer, uno el niai revisoroi de la congresa temo, kiu havis la ideon pri ĉi tiu rakonto hodiaŭ, kiel oni nomas ĝin. Do, Elizabeth, bonvolu. Bonan posttagmezon al vi ĉiuj. Mi estas kontenta, ke vi trovis la vojon ĝis al la teknika laboro. Bonan posttagmezon, mi estas kontenta, ke vi trovis la vojon al la teknika etaĝo. Kaj la centra universala kongreso pri la temoj de la dialogoj en la dialogo de kulturoj, la publiko kun la lingvoj. Zamenhof estis antaŭita parto de la temo komunumo, la speciala nomo kaj deco de la parlamento hodiaŭ komunumo. Ciao, questo è la Junai di Nascai Esperantisto, che è una grande idea, che si può dire questo con la prova della Fabriano, esatto, che tre generazioni per fatto per il tuo fatto del comunismo, dove è indicato il pura di tutto, il racconto, il significato delle lingue, il futuro che ha cambiato al mio governo, Oculoi, kaj mi estas tre ĝoja, ke mia bojarprezidanto malfrentis konsentis agi kiel akompananto por la rakonta hodiaŭ. Komandanto. Do la homo ĉe mia maldekstro apenaŭ bezonas enkondukon. Temas pri la nepo de Ludoviko Zamenhof, doktoro Ludoviko Zaleski Zamenhof. Kiu jam venis sufiĉe ofte al niaj kongresoj en la lastaj jaroj kaj sendis regule mesaĝojn nome de la kampanjo. Apud ni sidas lia filino Margaret Zaleski Zamenhof kaj apud ŝi ŝia filo Pierre Lebara. Jes. Mikrofono, bonvolu. Yes, do mi nur volis danki vin, ke vi tiel afablaj konsentis veni por iom da konversacio, iom da babilado pri miaj rilatoj al la Esperanto-movado, kiaj spertoj tie. Ni estas tre feliĉaj, mi certas, ke vi parolas por la tuta kongresenaro. Aŭdi tiun kvazaŭ transdonon de la torĉo al Anna, via fratino, Tima Ken. Kaj do vi devas diri konfidente, ke vi tre mankos al ni, se vi efektive estos via lasta kongreso por persona ĉeesto, sed ni estas tre dankaj, ke vi sukcesis veni. Pli proxime. Mi devus porteri aŭdi la ŝercoj, ĉar tio estas grava. Oni devus paroli sufiĉe proxime al mikrofono. Kaj ne ŝerci. Ah, ne ŝerci. Lica. Do. Kion mi ŝatus ke mi diru? Mi estas daŭre feliĉa kaj kontenta partopreni Esperanto-kongresojn. Mi partoprenas jam un kontent jaro. Mark, tenu. Mia unua kongreso okazis en la jaro 1932, do antaŭ kontent unu jaro. Do mi diris ankaŭ ke eble estas la lasta, kiun mi partoprenas, sed ĉar
Mi estas esperantisto, mi povas esperi, ke ĝi ne esperas. Ni ĉiuj esperas tion. Kiu do vi povas iom rakonti pri viaj memoroj kiel tiu dekjara knabo aŭ eĉ malpli pri tiu kongreso en Stokholmo? Yes. Estas malfacile memori havi memorojn depost okdek unu jaroj, sed mi memoras ke kun miaj gepatroj mi forveturis el la haveno Gdynia per ŝipo, kiu nomiĝis Varsovio, kaj mi restis en la haveno de Stokholmo, mi loĝis sub tiu ŝipo kaj ni partoprenis la kongreson kaj revenis ĉiunokte al la ŝipo. Interesan manieron, con resumi. Do, Mark parolis pri la ŝipo matene. Ŝipo ju revenadas tiam la konversacio. Ne, mi nur volis diri, ke tiu ŝipo estis kiel hotelo en la haveno. Kiam li en iom konversaciis hieraŭ, mi demandis vin pri tio, ĉu oni uzis Esperanton en familio, kaj vi diris, ke nekutime, ne kiel familian lingvon. Tamen, kiam venis gastoj, esperantistaj gastoj al via domo, tiam vi kiel infano aŭdis Esperanton. Ĉu vi memoras iujn el la gastoj de tiu tempo, ĉu iu gasto faris apartan impreson al vi? No, mi memoras, ke venis gastoj de diversaj landoj, sed mi ne plu memoras la nomojn de tiuj gastoj. Mi ĵus memoras, ke mi lernis Esperanton dank' al mia onklino Lidia, kiu instruis min. Sed hejme mi ne parolis, kutime mi ne parolis Esperante, mi parolis nur okaze de gasto esperantisto. Ĉu vi havis proksiman rilaton kun via onklino Lidia, kies nomo kompreneble estas tre fama en la movado? Jes, sed tamen ŝi ne multe restis hejme. Ĉar ŝi vojaĝis ŝian tutan vivon por instrui Esperanton en diversaj landoj, ĉefe en Usono kaj en Francio. Jes, el kiuj infanoj de doktoro Zamenhof, de via avo, ŝi estis tiu, kiu plej energie kaptis la verdan stelon. Jes, kaj portadis ĝin de loko al loko. Do kompreneble estis la malfeliĉaj eventoj de 1939 kaj poste, kiam vi mem devis kaŝi vin dum la militaj jaroj. Kaj ŝajnas al mi, ke dum longa tempo vi forestis el la Esperanto-movado, ne? Do mi forestis al Esperanto-movado estas Simo Milojevič, kiu fiŝkaptis min por la jubilea kongreso en Varsovio, kaj tio estis mia esperantista renaskiĝo. Mi daŭre memoras la fieron de Simo. Ĉar mi tiam estis oficisto, kaj do li estis mia ĉefo, unu el miaj ĉefoj, kun Ekonosko, li estis oficeja direktoro tiam. Kaj mi memoras la ĝojon, la fieron, kun kiu li diris: "Mi sukcesis trovi la nepon." Kaj do Varsovio, okdek sep, estis kompreneble
grandega complesso, triome pli granda ol la via aŭ preskaŭ. Kia estis la impreso revenante en la rondoj de la esperantistoj post tiom longa foresto? Do estas kiel retrovo de la milino. Mi ĝuste sentis min reveninta al familio esperantista. Mi restis en la familio. Ĉu do okaze de tiu reveno en la familio? Kio estis pri via lingvo scio? Ĉu vi ankoraŭ regis Esperanton kiel vi siatempe regis ĝin aŭ necesis iom da relernado de la lingvo pro la longa paŭzo? Do mi pensas, ke Esperanto estas tiel facila lingvo, ke oni ne uzas ĝin iom da tempo, oni tre facile rememoras. Kaj do pasis multaj jaroj depost Varsovio, mi timas pensi tio estas duono de mia vivo proksimume. Kaj do en tiuj jaroj tre ofte vi mesaĝis, do tute regule vi mesaĝis al la kongreso. Kiam vi citis iujn vortojn de via avo? Ne, vi citis al liaj poemoj, al liaj paroladoj, kaj kvazaŭ do vivtenis la memoro pri liaj ideoj. Ĉu tio por vi estis kvazaŭ sankta devo iusence aŭ via kontribuo al la movado? Jes, mi neniam uzis tiun vorton, sed vi bone precizis sankta devo. Estis mia sankta devo. Continui da mia zamen profeco. Kai su dum tiu compaiaroi kiu vi tiel diligente reprezentis la Zamenhofan familion per mi. Ĉu via propra kono kaj kompreno de la avo kaj de la historio de via familio iel profundigis pro tio? Ĉu pro relegado de niaj verkoj aŭ pensado pri niaj ideoj vi ekvidis lin en iom alia lumo? Estis daŭre por mi la juna avo de maljuna tempo. Tamen kiam mi estis vere juna nepo kaj oni parolis pri Zamenhof, kiu mortis tiel juna, kvindekjara, por mi tio estis nekomprenebla historio, nekomprenebla afero. Kvindek jarulo, por mi dek jarulo, estis maljunulo. Do kial oni diris, ke li mortis tiel juna? Nun, kiam mi estas jara por li, tion nun tion ne komprenas. Kaj tu pensas, ke mi estas juna? Ke mi estas juna en kaj mi estas klare vi estas juna, tio estas nun oficiala. Do Marlenette, rakontu pri via unua kongreso aŭ via unua konatiĝo kun Esperanto. Mi estas tre fiera kaj tre feliĉa kaj mi havas
tiom amikoj. Tiom amikoj speciale en la sur la interreto. Mi ne parolas tre bone jam. Mi lernas, mi estas komencanto. Por mi estas tre grava de kontinui la movado, la ideoj. Mi pensas ke en mia familio mi iam vojaĝis mi ne ĉiam ne mi ĉiam vojaĝis mi ĉiam komunikis parolis multe da lingvoj yes. Estas tre grava estas pli la ideo estas pli grava ke la lingvo ol la lingvo mem se mi ne parolas de bone mem se pie ne parolas jam ankoraŭ mi volas kontinui la ideo de la comunicado, de la pazzo, infano, mi vivis en
Pollando, kaj mi devis lerni la rusan. Kiam do mi parolas tre bone la polan, la anglan, la francan, mi parolas iomete la rusan, la germanan kaj la esperantan. Bone, do nia tasko estas lerni Esperanton ĝis la nivelo de la unuaj tri lingvoj. Yes. Pri bone. Kaj Pierre ne parolas kaj Esperanton ankoraŭ, sed li parolas la francan kaj la anglan. Li lernis la japanan en la lernejo kaj vojaĝis alla adesso foie plu foie in Japano kai i viaggios molte foie in Asia, Indonesia, Japano, Thailando. Ah, dove si sta splida Esperantisto? Yes, li estas Malferma? Yes, malferma. Yes. Nevekite. Kaj jam vi multe komprenas, ĉu ne? Mi devas diri, ke mi estas speciale feliĉa, ĉar mi estas kune tri generacioj. Yes. Bene. Ankaŭ vi estas feliĉa. Yes. Do kaj vi kaj via fratino do laŭ la klarigo de via patro dividis la mondon inter vi, ĉu ne? Yes. Unu estas reĝino de la oriento, la alia reĝino de la okcidento. Tio estis amika aranĝo, ĉu vi devis batali por kiu ricevas kiun kongreson? Do kiam ni havos la kongreson en Koreio post du jaroj, kiu venos? Yes. La vi venos. Bonege. Mi pensas la Koreo estas oriente. Bien, mi devas oriente de Eŭropo. Yes.